1915, Kuokkanaa, station balnéaire sur le golfe de Finlande, près de Petrograd. Réside de nombreux écrivains et artistes. Je n'ai pas d'argent. Le soir, je traîne sur la plage. J'écris. Le nuage. Je n'écris qu'en voyage. Et lorsque je suis possédé par l'amour. Cela dure 5 à 6 heures par jour. Quotidiennement, je parcours sur le rivage de 12 à 15 km. Les semelles sont usées contre les pierres. Le vent de la mer et le soleil ont depuis longtemps fait passer mon costume du bleu foncé au bleu clair. Mais je n'arrête pas pour autant ma marche folle. Les estivants me considèrent avec une appréhension évidente. Lorsque je veux demander du feu, et que je me précipite avec mon ego éteint sur un quelconque gentleman qui se tient au bord de la mer, celui-ci, pris de panique, s'enfuit au courant. Je prends des notes sur des paquets de cigarettes. J'avale des pulls. Je m'entortille de compresses. Je me mets des ventouses et surtout deux thermomètres. L'idée du poème remonte au début de l'année 1914. Je sens ma maîtrise s'affirmer. Je peux dominer un sujet. Complètement. Je me pose la question du sujet. Un sujet révolutionnaire. Et je pense, à Marie, au nuage, en pantalon. M. Moscou. Mémoire. Marie. A. Ascension. Articulation. Amour. I. Image. Initiation. Identique. A. Anonyme. A. Pesanteur. Attente. Ka. Kuokkanaa. Craft. Kamikaze. O. Course. Overdose. Obsession. V. Volodia. Visage. Versatile. S. Suicide. Séparation. Surmonté. K. Kinémo. Kaleidoscope. Koulak. I. Incendie. Immédiat. Irrémédiablement. Sans oublier le tréma sur le i. Mayakovsky. Je n'ai pas dans l'âme un seul cheveu gris.
non plus qu'une tendresse sémine. En tenant le monde par la puissance de ma voix, je marche dans la beauté de mes 22 ans. Tendre, vous couchez l'amour sur des violons, les grossiers le couchent sur des cymbales. Mais vous ne pouvez pas, comme moi, vous mettre à l'envers, afin de n'être plus tout entier que de l'air. Venez vous instruire, digne fonctionnaire de la Ligue des Anges, avec votre baptiste de salon. Et vous, qui feuilletez tranquillement les lèvres, comme une cuisinière les pages d'un livre de recettes, si vous voulez, je serai toute viande déchirée. Ou bien, comme le ciel changeant de ton, si vous voulez, je serai irréprochablement tendre. Plus un homme. Mais un nuage en pantalon. Je ne crois pas qu'existe de Nice fleurie. Moi, je glorifie encore et toujours des hommes fripés comme à l'hôpital et des femmes usées comme un proverbe. C'est facile, me direz-vous, de rester planté là. Mais enfin, dites-le-moi à l'oreille. Vous pensez que c'est un délire de malaria ?